theigu achanna hon, Pathen in lai gilal a, bochan pha, numei hoitah khat, achesa 17 May chun, amani ana pen, tunia houbung mithengte ho hetna le Pathen masanga naopui thei a injal uvin, i Pa Pathen thangvah in umhen. Bible chang mun ni sim kate. Psalm 127 chang 3na. Ven, chate hi Pakai a kona gou ahin, naobu sunga pengdoh jong kipaman ahije. Khat sim be nalai ute. Matthew bung 19 chang 13 a pat a 15 chan. Chupet tah chun achung uva akhut angap a ataopeh dingin chapang ho henga hin puijun ahile, aseijuiten ana phoh un ahi. Jesun ajah uva, chapang ho chu kahenga hungsah un, jada hih un, ijeh inem itile vangam chu hitobang te ho a bou ahi ati. Chutichun aman achung uva akhut angamin, chuko muna kon chun akipatdoh tai. Pathen in athutheng simdoh ho phatthei boh peh uvin tin, houbung ahilouleh ECA chonna ngaidol a, nao kipui teng le nu le pa thudohna kinei in, hiche thudoh ho chu kahin doh teng le nu le pan, henge, henge, in ti diu hin tin, Pa Dickson le Nu Vaneihoi. Hiche naosen hi ama se le pha hetna a kingap thei masanga, hiche vannoi leiset chonsetna le phatlouna ho a kona Pathen hatna sunga chingtup le vengtup dinga ikitep lhon hinam? Hiche naosen hi ama se le pha hetna a kingap thei masanga, ECA tahsan toh kitoh lou, gindan jat chom chom ho a kona vengbit a, Huhhingpu Jesu Christa koma puilut dinga nakitep lhon hinam? Pa Dickson le Nu Vaneihoi, Bible thuhil a chon kichuhsah a, loi le gol phalou lah a chingtup dia panla dinga nakitep lhon hinam? Nakitepna lhon bangin, tuin hiche naosen chu anu in apa hin pen tin, apa in keima in pe le phante. Okay, okay. Oh. Mipi ho jouse, mitsing un kan taona mang ute. Naosen Kimminchoi, nangma, nanu le napa in asempa Pathen henga lhan dinga pha asah lhon toh kilhonin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, gimnamtui thilpeh kapen ahi. Hiche Pathen chu na Pathen hijing henlang, atonsot kumkhon nachunga aphatna nisa bangin vah jing hen. Van Pathen, chungnungpen Pakai, tunin hiche naosen numei Kimminchoi, Elias Minchoi, apa Ginmalsom, anu Vaneihoi hi Pakai, nangma jong vannoi leiset a nahunga, namin akisah a, houin a puiya naum bangin, keima ho chonding dol, chonding dan neipeh toh lhonin houbung chena dol in tuni hin, nasoh nalhacha keiman nahenga Pakai Pathen naosen hi kahin lhandoh nahi.